Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa asyhadu an la ilaha illallah, wa anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad, miftahi babi rahmatik, sayyidi ahli mahabbatik, wa ala alihi wa sahbihi wa ahli nubuwatik, wa tabi'ihim wa malaikatik wa jami'is salihin min bariyatik adada ilmik. Waghfir wa farrij wa aghith bi fadlik wa minnatik ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Para santrè sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, è arè samangkèn, bi' Ghustè Allah èpadâpa' kaangghuy alaksana'aghi penghormatan dâ' ka rabuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sè kita bahasakan, kita laksanakan, kita caraè kaangghuy ngormat rabuna Ghustè Kanjeng Nabi kalabân cara palèman dâ' compo' masing-masing, kaangghuy apangghi bân orèng seppo binè', orèng seppo lakè', bân sadhâjâ anggota keluarga sè bâdâ è po'-compo'. Maksod bân tojjhuwân dâri èbâdâ'âghina liburan neng è bulân samangkèn sobung laèn, kecuali karana ngormat bân amoljâ'aghi bân angabhunga dâ' ka rabuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka kalakowan bhâghus, ènèyatin kalabân nèyat sè bhâghus, bân ècaraèn kalabân cara sè bhâghus, mandhâr dhâddhiyâ kabhâghusân sè katarèma mongghu Ghustè Allah, bân samoghâ dhâddhiyâ sabâb-sabâbbhâ èangka'an sadhâjâna kakobâlâ'ân bân kasompekkan kasossa'an sè parappa'na toron dâ' ka ommat, èghântè'èn kalabân kajembhârân bân kabhunga'an zahiran wa batinan. Amin. Allahumma amin. Para santrè sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' dâpa' ka compo', jhâ' kaloppaèn. Al-walidah awsatu abwabil jannah. Fa in syi'ta fa ati' dzalikal bab, wa in syi'ta fatrukhu, aw fi ma'nal hadits. Embu', sapanèka jhughân eppa' aropa'aghi bâng-labângnga sowarghâ. Maka pasèra orèng sè kasokan sopajâ jâgâ labângnga sowarghâ sè kasebbhut, bân sè kasokan, ya torot, ta' osa ka'-bukka', ta' osa. Maka ponapa can orèngnga bâng-labângnga sowarghâ panèka èrabâtna, èjâgâ, èbukka'a sopajâ ghâmpang èmaso'è, otabâ bahkan coma èsakè'na, na'udzubillah. Mandhâr èparèngana kakowadhân bân taufik bi' Ghustè Allah kaangghuy dhâddhi ana' sè mabhunga dâ' ka orèng seppo sè duwâ', molaè dâri alam dhunnya sampè' alam barzakh sampè' akhèratta Ghustè Allah. Baik. Jhâ' kaloppaèn, tettep dhâddhi orèng amanfaat è dâlem kabâdâ'ân ponapa'a saos, è dâlem tèngka ponapa'a saos, bâdâ è ka'dimma'a saos, tettep dhâddhi orèng amanfaat, akhidmah dâ' ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. "Fa in lam tanfa'hu fala tadurrah." Palèng sakonè', mon sampèyan ta' bisa aberri' manfaat dâ' ka ommat, maka sènga' jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè dhâddhi sabâb dâtengnga kamodharatan dâ' ka ommat. Mon ta' bisa akhidmah, jhâ' nyakè'è. Mon ta' bisa aladhinin, jhâ' sampè' nyakè'è. Mon ta' bisa aghunjheng ommat, ta' bisa mowa' ommat, ta' bisa ngaterraghi ommat, minimal ommat jhâ' sakè'èn kalabân monyèna knalpot. Minimal, minimal. Bân samangkèn ampon dâpa' dâ' ka akhèr zaman. Ponapa polè neng è tengnga bung, ponapa polè neng è tengnga pasar, sampè' neng è masjid bân è madrasah, sampè' neng è dâlem pesantren. Nyaman la akhèr zaman, fitnana akhèr zaman, kobâtèr bâdâ sesuatu sè ta' marèdhâ dâ' Ghustè Allah. Maka jhâ' nya'-bânnya' apolong bân manossa sè tadâ' ghunana, lebbi-lebbi coma manossa sè coma ngèbâ lemmana iman, lemmana Islam, lemmana apalan, lemmana èlmo sè ètètèpaghi, sè èparèngaghi bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Lebbi-lebbi sè binè', palèng bhâghus perhiasan panèka perhiasan todus. Nèka andi' orèng lakè' bân orèng binè'. "Inna mimma adrakan nas min kalamin nubuwatil ula, idza lam tastahi fasna' ma syi'ta." Termasuk wasiyatta para anbiya dâ' ka ommat-ommat terdahulu. jhughân wasiyatta Nabi dâ' ka ommat samangkèn, wasiyatta para ulama dâ' ka kaomma bâng-sèbâng, beliau-beliau anyata'aghi, "Bâ'na mon ta' todus, la alakowa apa bhâi." Artèna dâ' remma, palèng afdhalla sèfat, palèng afdhalla parhiasan, panèka sèfat katodusân, lebbi-lebbi èkaandi' orèng binè'. Nabi Musa alaihissalam è nalèka buru dâri Messer, dâri tabângnga Fir'aun, dâpa' dâ' kottha Madyan, فوجد من دونهما امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Apangghi bân duwâ' orèng binè', bi' Nabi Musa èlamar kalabân ngowan bi' 10 taon. فإن أتممت عشرا فمن عندك. Sampèyan Nabi Musa, sampèyan, wahai Musa, dhâbuna Nabi Syu'aib, kottha Madyan. Nabi mattowa, aghung pottra binè' duwâ'. Bân Musa, mon kèng lakar bisa ngowan embi' 8 taon, bân bisa èsamporna'aghi 10 taon, 8 ètambâi 2 taon, pas dhâddhi samporna 10, maka sala sèttongnga tang ana' sè binè' rèya sè ghellâ' ngowan embi', engko' èpakabina bân bâ'na kalabân mas kabin ngowan embi' 10 taon. Dhâbuna para ulama, mateggil ghâllu Nabi Musa, enga' ponapa orèng binè'en sampè' èbâjârin mas kabin 10 taon. Dhâbuna para ulama, sèfat yang ditonjolkan bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem orèng binè' sè kasebbhut, فجاءت إحداهما تمشي على استحياء. Polana orèng binè' sè kasebbhut sè sampè' èlamar 10 taon bi' Nabi Musa, è nalèka ajhâlân bân ngondhâng dâ' ka Nabi Musa, ajhâlân è dâlem kabâdâ'ân sangat pamalu, andi' rassa todus sè sanget. Maka palèng raddhinna, palèng bhâghussa, palèng saèna sèfat, bân palèng larangnga parhiasan sè kodhu èkahias bi' sakabbhiyânna santrè, lakè' lebbi-lebbi sè binè', panèka parhiasan todus. Todus sè abhânta akajâ, todus sè ka'-berka'a, todus sè ngocola lajângan, yâ. Todus mon pas èlongnga kalowar kokos padâ bân seppor bân knalpot. Todus mon sampè' akalambhiyân pandâ', todus mon sampè' ta' songko'an, todus bân todus mon sampè' ta' abhâjâng. Ta' terbayang. Bâdâ santrè ta' abhâjâng. Arè ta' terbayang. Padâ bân orèng matè pelka' è lem dimma, ko? Orèng matè pelka', tasellem è lem somor. Sabâbbhâ matèna polana pelka'. Ta' bisa, ta' bisa èkacarèta. Padâ bhindhârâ, ta' abhâjâng. Todus, todus, todus kabbhi panèka aropa'aghi palèng utamana parhiasan sè parlo bân sanget penting kaangghuy èkahias bi' sakabbhiyânna santrè lakè' lebbi-lebbi binè'. Baik. Dhâggi' nalèka dâpa' dâ' ka bâkto abâliyân, abâli kalabân tertib, abâli kalabân saè, ta' osa bhut-kebbhudhân, molaè la saè kabbhi, mandhâr terrosa saè. Molaè è dâlem kabâdâ'ân saè, abâli è dâlem kabâdâ'ân lebbi saè. Dhâddhi bâri'-bâri'na bi' Ghustè Allah ècathetta orèng wali, coma syarat korang sèttong, ponapa ta' acabis ka rèng seppo. Dhâggi' dhing la acabis ka rèng seppo, langsung èangkat dhâddhi wali bi' Ghustè Allah. Dhâddhi molaè dâri pondhuk è dâlem kabâdâ'ân bânnè auliya, abâli ka pondhuk neng bâliyân dhâddhi sadatul auliya, dhâddhi rajâ-rajâ dâri para wali. Insyaallah. Arè tojjhuna rèng molaè sènga'. Dhâddhi ta' osa but-kebbhudhân, ta' osa kalowar dâri roma kecuali karna parlo, karna darurat, bân saterrossa, saterrossa.